Felly, yr cam cyntaf oedd gwneud cyswllt gyda'r gweithio addysg a sicrhau bod gennau gyswllt yna wedyn er mwyn medru datblygu y platfform dysgu proffesiynol i'r staff yn yr ysgol. Helo, Elen Williams dwi'n ddirprwy bennaeth yn Ysgol Dewi Sant yr Hyl yn Sir Ddinbych. Da ni'n Ysgol Gyfrwng Gymraeg ar Glanau Sir Ddinbych a dwi yma heddiw i siarad am y pasbort dysgu proffesiynol trwy gweithio'r addysg. Felly, fel mentor ar athrawon newydd cymhwyso yma yn Ysgol Dewi Sant, roedden nhw'n gweithio'n agos gyda y gweithio addysg ar y platfform dysgu proffesiynol ar gyfer yr athrawon ang. Felly, dysgais yn trwy gydweithio gyda'r gweithio addysg bod yna posib cael platfform dysgu proffesiynol tebyg i'r athrawon trwy gyrfaoedd. Felly, dyna sut nathon ni ddysgu'n gyntaf am y pasbort dysgu proffesiynol. Fel ysgol, mae o wedi bod yn fuddiol iawn i ni cael bob peth yn ganolog mewn un lle ac bod hyn ar-lein hefyd. Felly, trwy gael ar blatfform electronig, does gennym ni ddim darn o bapur mewn ffeil mewn dosbarth neu darn o bapur mewn ffeil mewn y swyddfa. Mae bob peth yn ganolog mewn un lle gyda pob yn gallu mewnbynnu fel maen nhw angen. Felly, yr effaith ydy bod nhw yn meddwl yn adlewyrchol ar gweithrefnau nhw eu hunain. Felly, enghraifft, os maen nhw wedi bod ar hyfforddiant a maen nhw wedyn yn rhoi'r adborth, maen nhw'n gallu edrych yn ôl yr adborth, gwneud yn siŵr bod pethau'n cael ei roi ar waith ar lawr y dosbarth yn dilyn y hyfforddiant. Felly, trwy fod yn ddogfen byw ac yn rhywle hwylus iawn i gael gafel ar, mae pob yn mynd ato fo fel maen nhw angen. Felly, oedd gweithio gyda'r cyngor gweithio addysg yn rhwydd iawn o'r cychwyn cyntaf. Roedd gynnau enw cyswllt ac oeddwn ni'n gweithio nôl am ymlaen hefo'n gilydd dros y ffôn, trwy cyfarfodydd Teams ac e-byst, a mi nathon ni adeiladu yr pasbort oedd yn bespoke yma i ni yn Ysgol Dewi Sant, a dyna fysa unrhyw ysgol yn gallu gwneud, fysa adeiladu y pasbort i weithio iddyn nhw ac i weithio i anghenion y staff yr ysgol penodol yna. Fyswn ni'n argymell i unrhyw ysgol fynd ymlaen ac cydweithio gyda'r cyngor gweithio addysg i adeiladu'r pasbort dysgu proffesiynol. Dim ond oherwydd mae'r gwasanaeth cwsmer wedi bod yn gwych o'r cychwyn cyntaf. Os mae gen i unrhyw broblem neu rhywbeth dwi'n ddallt, maen nhw yna wastad i helpu, neu yn yr unrhyw modd maen nhw'n teilwra'r pasbort i fod yr hyn da ni angen. Felly mae gweithio gyda'r gweithio cyngor addysg wedi bod yn rhwydd iawn o'r cychwyn cyntaf.